коьртах шед йиттинчу бекъанах дин ца хилла. Бер тухуш а, човхош а, етташ а, кхиош ца хилла нохчаша. Хьо хьанах ваьллехь, хьо стаг хила мега, ца хила мега. Хьох доьзна ду иза, соьх доьзна ду. Дайша мел дика хилла, ша вацахь, дӀадаьлла ду. Цхьа юрт бен йоцу пачхьалкхаш ю бохуш йолу цхьа олаллаш а цара вайна тӀехь, шайн низам вайна тӀехь латтадеш, Ӏаткъам болуш церан. Значит, вай церан элашна ясакх луш, я ял луш, цхьа тайп-тайпана оцу исторический школаш ю бохуш йолчу оцу юкъараллаш цара арахоьцуш болу белхаш, цара вай къоман, къаьсттина кегийрхойн цхьа гойтам, хьежам кхуллуш хиларна, и болх бух баккхархьама, иза бух боцуш хилар гайтархьама, ша цхьа жайна дешча, и дерриге Ӏилма шена девзина доцуш санна, Ӏилманчийн цара беш болчу белхийн мах хадош, цу тӀехь чӀогӀа чолхе хьал нисделла вайн тахана. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Делан цӀарца вай болх дӀаболабо. Хьомсара накъостий, хьомсара нохчий, оха керла проект юкъайоккхуш ю, исторический, культурологический проект ю хӀара, «Нохчийн синкхетам» аьлла. Цхьа Ӏалашо ю оха тхайна юкъаяьккхина. Дуьненна а бовзуш болу вайн нохчийн махкахь, Кавказан махкахь бовзуш болу Ӏилманчаш, историкаш, культурологаш, этнографаш, кхиболу Ӏилманчаш, цаьрга дона вай нохчийн историх лаьцна дийцийта, нохчийн культурах лаьцна, вай нохчийн гӀиллакхех, гӀуллакхех лаьцна дона, иштта дийцаре юкъе а дуьллуш, и болх дӀаболо дагадеана ду тхуна. Алхьамдулиллахь, вай нохчийн махкахь дуккха беш болу белхаш бу. Академия наук, телевиденехь, Ӏедал агӀора, массо а агӀора дона вай нохчийн истори карлайоккхуш, юьйцуш, зорбане дона книгаш арайоккхуш, дуккха онда беш белхаш бу. Делахь а тхуна тхайн жима дакъа лаца дагадеана, и болх керла проект аьлла, «Нохчийн синкхетам» аьлла, иштта проект оха тахана дуьххьарлера передача еш ю. Вай Дала тӀаьхье беркате йойла, суна дӀаволуш вай накъостий, вай дакъалоцуш болу накъостий бовзийта лаьара. Къаьсттина баркалла, Дела реза хуьлда ала лаьа суна Гихтара вахархо волуш волу Амирханов Ӏарбина. Амирханов Ӏарбин хӀусамехь ду тхо. алейкум ассалам. Маца догӀу, Мухьаммад? Алейкум ассалам. Дерриг хӀун хьан? Маша вогӀу сан. Хьо къана ма ца велла? Машалла. Шишим дика вуйш ма вуй до. ХӀун де? Вуьйцуш хол Ӏарби. Къанвала йиш йолуш ма вац хьо? Къанвала йиш яц вай. ХӀума дац, алхьамдулиллахӀ, Ӏаш ду, дика Ӏаш ду. Муха ю хьан могушалла? Дика Ӏаш бу. ТӀехьа дика хир дара, до. Дала елла. ХӀума дац. Дика хир ду, Дала мукъ лахь. Вуьйцу безаш ирахь ду. Да, Ӏаш ду, алхьамдулиллахӀ, дика Ӏаш ду. И дукха доккху. Шена тӀедеанарг, шен дегӀаца дерг лахал дац. Уллехь болчунна цхьа хӀума хилча, и дукха. ГӀота олуш йолу меттиг ю хӀокхо хаза кечйина, кхузахь шен даьхниг а кхобуш, шен хьанал болх беш къахьоьгуш ву Амирханов Ӏарби. ХӀара хӀокху вай Ӏаш йолу чоь шен деда Ӏийна волу чоь санна дона, цунна кепехь хьал ма-хиллара дона, метта а хӀоттийна, шира дона, нохчий баьхна дона, вай нохчий Ӏийна меттигаш дона санна, иштта кечйина юрт, чеченская этнодеревня аьлла, иштта и болх бу хӀокхо беш берг. Тхуна хӀара меттиг шуна даккха мегар ду, хӀара иштта шайн дона проект кхочушъян мегар ду аьлла, делла пурба а ду, дош ду, Ӏарби, хьуна Дела реза хуьлда, хьан болх Дала беркате бойла, везан Дела. ТӀаккха суна бовзийта лаьа тахана дуьххьарлера передача дакъалоцуш болу вай Ӏилманчаш, эксперташ эр ду-кх вай. Нохчийн махкахь, Кавказ махкахь, дуьненан а вевзаш волу Ӏилманча, этнограф Хасиев Сайд-Мухьаммад. Сайд-Мухьаммад, хьо марша а вогӀий. Маршалла хуьлда. Дела реза хуьлда варна. ТӀаккха Тесаев Амин, хӀара къона Ӏилманча ву, вай нохчийн академин наукан декъашхо ву, белло ву, дукха хан йоцуша хӀокху Аминса хаза нехан санна онда болх бина, иштта дона, хаза йоккха дона тептар арадаьккхина, вай нохчийн тхьамданаш, царах лаьцна масийтта бӀе шо лоцуша, иштта хаза дона тептар онда болх бина. Амин, хьо а марша а вогӀийла, вай хьоьга хаттарш хир ду. ТӀаккха аьтту агӀор Ӏаш верг хӀара Амирханов Ӏарби, хӀокху хӀусамийн да ву, хӀокху дона керта да ву. Ӏарби, хьуна а йо, тӀаккха Дела реза хуьлда. Сайд-Мухьаммад, хьоьга хаттар дан хир дара сан дона. Вай нохчийн доьзалехь кхолламаш, вай нохчийн бехкамаш, синкхетамаш, синбехкамаш муха хилла хьалхалера шира заманахь, доьзалехь, доьзалехь муха кхиош хилла дас-нанас дона, кегийрхой. Вай хӀинца таханлера баккхийчара къобалхош дерг хӀун ду? ТӀекхуьуш йолу вай чкъор кегийрхой. Уьш и интернет бохуш йолу и хаамийн гӀирси чу а бевлла, хаза нехан санна цхьа дона, цхьа чолхе хӀума нисделла аьлла хеташ со а ву, кхиболу нах а бу. ХӀинца вай дукха долу вай гӀиллакхаша, вайн вай дайша хьаделла долу вайн гӀиллакхаша дона, уьш дона цхьа дуьш санна, тесна диттинчу санна, иштта хеташ ду тхо дона. Цундела хьалха заманахь муха хилла те, тӀаккха хӀинца тӀекхуьуш болу кегийрхой буй, царна уьш муха кхиор бара те, царна и дона, и Ӏилма дӀа муха лур дара те? Аьлла, иштта и цхьа хаттар хир ду хьуна, Сайд-Мухьаммад. ШолгӀа хаттар, хьалхалера заманахь гергарлонаш муха кхоллалуш хилла тайпанаш юкъахь, юьрташ юкъахь, юьрт юкъахь муха кхоллалуш хилла и гергарлонаш? И шина хаттарна жоп ло, Сайд-Мухьаммад. Жима воллуш дуьйна, кога ма хӀоьттинехь дуьйна дӀа долош хилла нохчаша бер кхиор. Бер тухуш ши, човхош ши, етташ ши кхиош ца хилла нохчаша. Кхерам дагахь болу, жима долчу хенахь берам кхераделлехь, цкъа мукъане и кхераделлехь, цунах стаг хуьлуш ца хилла, лоруш ца хилла. Стаг хир ву олуш ца хилла, цундела и еттар бохург и чӀогӀа дихкина хилла нохчашна юкъахь. Боьршабер. Зудабер ма ас дийца а ца дуьйцу. Дас, дедас, девашас чубогӀуш нах кхиош хилла бер доьзалехь. Суна 40 шарахь сов тхайн деца ваьхна ву со. Суна хаа а хууш, 40 шарехь цкъа яьккхинехь я шозза яьккхинехь бен сан цӀе яьккхина яц тхан дас. Нохчаша бераш тоха а ца тоху, човха а ца йо, бохуш цхьаъ веана хьахийна нохчашка. Нохчичо и аьлла дуьхьал делла жоп хӀинца а тӀаккха зимачу хенахь хезна ду суна, и дагахь лаьцна суна. Коьртах шед йиттинчу бекъанах дин ца хилла олу, аьлла, жоп делла. ХӀинца тӀаьхь-тӀаьхьа сайн воккха хиларций, чохь Ӏар дукха нисделчий, дийнахь цкъа шозза дагадогӀу суна, и аьлларг Делан ма нийса аьлла хилла-кх и бохург дуй. Кхерам боьршаберан и даг чу цкъа зима волчу хенахь и кхерам тосий, цунах къонах хир вац. Цундела и еттар, и дӀаса бохург, и дихкина хилла вайн берашна. Лерг озор. ХӀинца хӀокхахь ца дуьйцу аса, и лерг озор шен тӀаьхье йолуш хӀума ду. Кхиаман тӀаьхье йолуш хӀума ду. Боьршабер лерг хьовзош хилла, зудаберана хьарца лоций кӀарх тухуш хилла тӀехьа. Иза шен маьӀна долуш хӀума ду. Кхиъча, воккха хилча, цхьа психологический, физиологический последствия йолуш хӀума ду иза, важа. Цундела и чубогӀу нах мила ву, чувогӀург, тӀелестарг мила ву, чохь рицкъ дуург мила ву, уьш нах бу я нах бац. И царах хьаьжжина кхуьуш ду чуьра бер олий, и ду нохчаша хьалха теснарг. И дас хьехам бирий, хӀарий, важий боху, тӀаьхьа юкъадаьлла ду и, Шемал дӀаваьллачул тӀаьхьа юкъадеана ду и дас я иштта хьехамаш беш я, дов деш я, барт бетташ я, дӀа а хӀоттийна цаьрга хӀара де, важа де бохург дуй. И вайн хьалха хилла ду моьттуш вац цо, хӀунда аьлча чубогӀучу наха, цуьнан гергарнаш буй, цуьнан доттагӀаш буй, цаьргара масал эцаш хила дезаш ду нохчий, нохчий кхиар. Ден доттагӀаша хьо дера веза, лор хила. Хьох дера веза, дика лор хир ву хьох, лор хила веза хьуна. Бохуш, и лор вара-кх суна тӀехь. Ну, дахаро дӀахьовзийна, схьахьовзийна, цкъа а со гуманитарный хӀуманна тӀаьхьа вер ву, дӀаса аьлла сан хӀума дацара. Дала сайна дина доккха дика-м хета суна со хӀокху некъа цо ваьккхина. ХӀунда аьлча дуьнен чохь хӀокху куьйга пӀелгаш къаьмнаш хир дац, вай санна дайша синкхетам битина. ХӀинца ахь муххале хӀума хьаэцча, адамашца доьзна долу хӀума хьаэцча, вайчул оьзда, дика, цӀена а хӀума суна ца карадо-кх. Бакъ ду, вай хӀинца а кхоччуш эцу хазнийн мах хадо а, цунах дезар эца кхиъна-м дац. Вай хӀинца а самадовла дезаш ду вай. ХӀунда аьлча хӀинца и соьца гергарло долуш, кхузахь вина а волуш, Чеснов Ян бохуш цхьа оьрси вара, хӀокхахь вина а ву иза, 69-й годехь дуьйна хьа гергарло ду тхойшинна. Вай хӀара кхузахь, хӀара гӀурт хьаьвзинчу хенахь дуьйна дӀа, пхеза йолхаза балхара дӀаваьккхина и Москвахь. Вайна цо, хӀара ду, важа ду олий, цхьацца болу нохчий бохучара Москвархьа вайна бомба кхосса еза тӀе, хӀаллакдан деза, важа шо даьллачунна дийра дӀа, террористаш бу бохуш хабар дуьйцучу хенахь, балхара дӀаваьккхича, хӀун а дича а, нохчий нохчий бу бохуш, Делан дуьхьал, Далла дуьхьал дӀавахана и оьрси велахь. Цо къам хьалха теттара бух, лард. Массо а хӀуманна дуьненна адамаш юкъара и коьрта ду бохуш. Ша валале хӀокхул йоккха, «Ценности народов России» аьлла, и книжка язйи цо хӀокхул том. И веллачул тӀаьхьа, цхьа конференци яра институт философии. Со цига вола аьлла, кхайкхи цара, со могуш волуш цига ца ваха вели, аса, Акаев дага а веана, Акаев вахийти цига ваха. Дела реза хила Акаевна, эца Москвахь болу, Ӏилманчаш бохуш, цхьа ша тайпа адамаш ду уьш. ХӀокху Москва йоцчохь, Ленинградехь, хье дӀаса а боцчохь, важа берш царна Ӏовдал хета. Царна хӀумма хаа ца хаьа, царна хӀумма кхета а ца кхета моьтту царна. Вахица ша кхеташ вуй, ша Ӏилманча вуй, ша мичча хӀуманна хьаэцча а, дӀакхехьа да вуй а хаийта цигахь. Со цӀахь волуш шен юьхькӀайца хӀоттийра цо, иццул чӀогӀа. Дуьне ша дагге а тахана, адам пайда боццуш доккхуш ду пачхьалкхаш. Муьлхха а пачхьалкх, бусалбаниг хилийла, керста хилийла, кхин а хилийла, адамах, винтик, болтик, единица у урны олуш ду-кх оьрсийн. Иштта пайда доццуш доккхуш ду адам. И дуьненан, хӀума хьалха а даьккхина, адам ма таӀийна ду, адам сий дайна. Нохчаша, вайна хьакхадалийнарг, вайна хьакхаьчнарг, муьлххачу адам сий дар ду. Муьлххачу адама вайн стаг тӀелацар, хьаша тӀелацар, ца къеставар, хьо хӀарах вуй, хьо хӀарах вуй, хьо иза вуй, хьо важа вуй бохург юхатассар. Хьо ваьлча, хьо хьанах ваьлла, условный бохург ду вай. Хьо хьанах ваьлла, хьо стаг хила а мега, ца хила а мега. Хьох доьзна ду иза, соьх доьзна ду. Дайша мел дика хиларх, ша вацахь дӀадаьлла ду. Киса доккха хиларх, жима хиларх, цуьнца нохчаша вуьйш вац стаг, цуьнан сий. Цо лелорчун тӀера дӀаду. ТӀаккха даржана хьалаваьлчий, охьаваьлчий а цунах дуьйш дац нохчаша адам мах. Эла харжа веза вай аьлла цхьа хӀума ду-кх вайн, я дуьйцуш, барт кхолларе хьадогӀуш ду иза, эла хоржуш. ТӀаккха и хоржуш волу стаганна, эла харжа аьлла, и хьалха теттина волуш стаганна, тӀех волуш волу стаг тӀе а кхаьчча, ва нах, хӀунех-милех заманахь хьо чоана тӀам лаьцна, и говр лаца гӀерташ хилларг вуй те хьо аьлчи, цхьа дӀаяханчу хенахь. Вукхо Далла хьалха харцдерг ца дийца ву ша аьлла. ХӀара эла хӀотто хаьржинарг кандидат, цуьнан деналла тоьа-кх, хӀунда динчу хенахь ша и говр Ӏеха а йина, и хьалаьцна ша, тӀеялийна ша. ТӀех волуш волу, эцу нах а воцуш волу, тӀех волуш волу стаг хаьттина а хилла цуьнга иза. Цо хӀун ала гӀерта? И дарж тӀелоцуш волу стаг ЧӀогӀа доккха декхар ду цо шена тӀедуьллуш дерг. ХӀора адам ша-ша Далла хьалха хӀотта везаш ду. Дала хьо хьенан тайпана ву, хьо муьлхачу къомах ву, хьо вехаш хилла, хьо ницкъ болуш хилла, хьо хьенан тӀаьхье ю бохуш, вайга хоттур дац. Цундела вайна кхаьчнарг диканиг, дайша вайна диснарг, хӀора ша-ша хила везаш ву къонах. Ша-ша индивидуально юьхь тӀера дӀадолалуш ду массо. Институт человека аьлла цхьа институт. Мухьаммад, кхол лууш вара со. ХӀунда аьлча хӀара вайн хӀума дуьнен чохь даржо дезаш ду. ХӀунда аьлча тахана как раз и хан тӀекхаьчча, и къонах бохург юхадерзо. ХӀунда аьлча и къонах бохург кхечу къаьмнийн хилла. И гучудолу кхечу къаьмнийн хилар. ХӀинца и китаец Конфуций, достойный муж. Хьаькам ву цо вуьйцуш верг. Эца халкъана пайдехь верг, халкъана комаьрша верг, халкъана цӀенца, халкъаца цӀена верг ву и достойный муж. Шен меттиг ларъеш верг. Оьрсийн къонах Иван Дурак ву. Иза нахана хьалха ша Ӏовдал ву, кхеташ вац, цхьа балбес ву олий хетий цо, но къайлаха ван а ветий, орта олий, хӀума дӀанисдо цо. Европехь зольный герой олу цунах. И международный статус хӀума ду и къонах бохург. Наша-мохк, Кей-мохк бохуш, иштта вайн мохкаш хилла-кх вайн тайпанийн. Царна юкъахь гергарло муха кхоллалуш хилла, церан и низам муха хилла дона, дийцахьа, Сайд? И гергарло хӀун ду хууш, и муха лело деза хууш, юкъахь лелаш долу хӀума хууш, 100-на юкъахь 10 а вац. Цхьа дехенара стаг суна улле а хуьлу, тезетахь, хьо муьлхачу гарах ву? Со-м хӀокху гарах вара. ТӀаккха юха а, хьо муьлхачу гарах ву? Со эс гарах ма ву. Ша-м хьо муьлхачу гарах ву бахий, хьан маца да вевза хьуна, маца да тӀеваха каш ду хьан, цӀе йоккхуш хезна хьуна аьлла дӀахаьттича, пхеа дене бен хаа а ца хаьа цунна кхидӀа. Ша мичара ваьлла ца хаьа цунна, шайн дайн цӀераш ца хаьа цунна, шен цӀийнан нах муьлш бу ца хаьа цунна, цӀийнан нах муьлш бу ца хаьа. И гергарло бохург хӀун ду ца хаар ма ду, и цӀийнан нах ца хаар. И гергарлонаш карладаха, и брошюра ю сайн язъеш. Дала мукъалахь, дуккха а хӀуманаш цу тӀехь, и адам тӀера дӀадолалуш дуй хаар ду-кх доккха хӀума бохуш Ӏаш ву-кх со айса сайна. И сайна Дала и дага даийтарна, и дага тасарна, цунна хастам беш. Дала мукъалахь, и программа хьалхара гӀулч хир ю. ТӀаккха и вай ценностная шкала бохург шолгӀа гӀулч хир ю, дуьненан юкъара вай довзуьйтуш, вай террористаш дуй аьлла а девзина, вай тӀом бан хаар говза хилар а девзина, вай къонахий дуй а девзина, но вайна Дала вайн дайшкахула хьаелла йолу хазна хӀун ю, дӀакховдо езаш ю, иза эцу шкала ценностей. Сайд-Мухьаммад, Дела реза хуьлда, тӀаккха тхуна ала лууш дерг хӀун ду аьлча, хьан болх тӀехь, хьан таллам тӀехь, кхоллараллин тӀехь Дала хьан аьтту бойла. ТӀаккха вай кхин тӀейолчу передачехь, Дала мукъалахь, дуьйцур ду, ахьа хьо хьайн книжка, ахьа язъеш йолу хьан тептар язйина хьо вер хир ву цу хенахь. Дела реза шуна хуьлда. Ну, вай дайша вайна доккха дика дитина-кх. Но иза вайн ледарлонна дуьсуш ду, а дита йиш йолуш хӀума дац. Вайна хилла ца Ӏа иза. Дуьненна адамашна, хӀунда аьлча адаман цӀийра дӀадолалуш ду массо а хӀума аьлла, тахана дуьнен чохь дайна ду и. Диса йиш йолуш хӀума дац, цу тӀехь вай къахьоьгур ду, Сайд-Мухьаммад, кегийчара а, Дела реза хуьлда. Сайд-Мухьаммад, Дала хан яхйойла хьан, Дала могуш-маьрша лелавойла хьо. Хьан болх беркате хуьлда, везан Дела. Тхо, тхайн ницкъ кхочуш барамехь, тхо а накъостий хир ду хьан белхан тӀехь. Хан яхйойла алий, сардан ма болу суна. Дела кара ду иза. Могуш волуш, могуш волуш, могуш волуш. Дала тхо дукха вахавойла тхуна.